ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯤꯂꯦꯟ 14 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯅ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯕꯗꯤ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ, ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯁꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯡꯕ ꯌꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯡꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯅ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯗꯁꯨ ꯈꯤꯂꯦꯟꯅ ꯋꯥꯂꯥꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯈꯤꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯂꯥꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯉꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯃꯨ ꯅꯥꯏꯃꯨ ꯇꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯟ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯂꯦꯟꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯕ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯕꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯈꯤꯂꯦꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗꯇ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯖꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯅꯁꯨ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯔꯣ? ꯑꯩ ꯗꯥ ꯈꯤꯂꯦꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯤꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯨꯝꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫
Mga alibinaso Kelen da Kelen ay salage. Adubo da Kelen wahay matuway rabasu ay gipam da haybiyo. Ay halage da Kelen hayrami. Matamadu da zo Kelen wa maset amatangangamdi. Mamay salaw na wantok to natam na satki. Mga alibiso Kelen gi matodo da yam na nungayta na. Luwang maibaga muk mayong makaitam na halagpa hurami. Kelen sumabani na hankiba makaya domda. Yam na nungayta na yeng do na lehawki. Asum na maiba selung purien gi yung madu da sang salagpa matamda. Purien gi sagay gi masimanaw singa mati. Mapamadu da leramba maiba tay singa do di angak pahay ba da wayrami. Sender siyam na maiba selung da nukpet tawraga. Asum na hayrami. Itawag selung mapamasta hay na kibawa ngak to na. Lakpibagi da magta itawag selung butaram na oksari. Sang biro o masigi yung masida ni taway miya do na. O na ido na sagay sige miyoy kayagi taway mamangkrabani. Auditi itawag selung na taway miya do. Mapamasda gi pungtumtum na mutat biramo. Hay nagkibagi matungin na ay suwangak na sat kani hayrami. Sandal siyang giwapa madu da selung maiba di nukning ba mapo ami. Makataboy na selung maiba na. Purien bo mugtawuna gi hayraki. Madudagi mayam sang na selung maiba purien gi katam na pusalam ni. Purien gi kagit honga dusu kanag mamiyo yamana. Hang tuoga leramba kumsu tawrami. Una kaado gi manung da mayam sang selubang atam dadi. Purien di magi kaado da leram kidi. Matawado da sagay gi masimanawak singa do di pungak ng narami. Sa orba yung madugi manung da sukway ti tiro pa matamda. Purien di tiba pangaw kidi. Kuona di purien gi apok pimamada mayam na. Nasano pa karay da laikragi. Nang kangbra hango pa matamda. Purien gi mamadi may thong da mamang kay gi iman mana da ba matawa mada. Haraw za ba may thong amada sumna mayam da hayraki. Kangde ay di isa karay da sat krabano. Nakoy mayam na isa di senari baday. Aduga ingon da hangi iba di karigino. Isa karay da lay ay kangde hayram do na satki. Matamado da maiba selung na yung madugi akoy bada. Kuyang giyang bahura ami. Aduga masok purien gi maram da kari kumakarakang bagom. May thong da nokpet tawrami. Da siyang madi purien di karilak pa na magi matway mamiedo tadok bikrabani. Madu na mati gyalak krabani. Managyan hekla pagasuluan na tum na magi. Apo pi mamabo di una biram labani. Yung maduda hujik oiriba mong mataw kaya sisu. Mamana pauk tambadagi mati loy na kangkrabani. Hujik mana yung maduda layam dabagi maramdi. Apo pi mamabo unaram laga mga alibi butiba sat krabani. Mataw kaya si selung maibadi loy na kangami. Hujik ti purien gyalagle. Karilak pa na magi taway milela siya mukhapsan bikre hay basi. Tawbada bo selung maiba na mapamatu na lagli basi di. Purien bukalo na balak manati. Patraba taway mirela duga maga mayok naraga. Taway mirela dugo magi kumam nung datam do na. Mamang da karilak pa na tawkiba dugo manasu. Sa mana na tabag tawramadu pang tokining bagini. Mapamatu na mana lagli badu. Mamang da so hajagre selung maiba siya pabami na ti haydana. Purien gi sagigi masimanawak singa do di masama-sada pakat narami. Purien na mapamarang kang da na mangkiba do da. Sandal siyam na so selung maiba da sumna hayrami. Auditi kamdaw sige purien sa mapamasta layramdre. Taway mirela duga magaloy na doon sa kraba mali. Mana mapamasta gitoki bahay basi. Puna makikudong tibani. Itawag selung nang hayo huzik kamdaw sige hangami. Selung maiba na mo sumna makatari. Purien na yung masdagi sa kibada patraba taway mirela duga. Mama sagaloy na kidi. Purien na huzik gyalagli. Luri ba di matawkram na nanggiyak na bakairilak pa na. Magi taway mirela do taduragli ba na. Manungda kari gumakaradi laydi. Pareado ay patraba taway mirela do di hujik yung masida laydi. Magi mataway mamiedo hujik dummi. Numidagi matamda kakta ni mana hawkalagturi basi. Ay giway na di tawpam tokpa igi tawda nga do di. Mapamasda pang toklam lagi. Mapamasda numitaba ko'y punangay minarasi. Aduga igi tawramasi hawna basiyam saragi haydana. Selung maiba na sandar siyam da hayrami. Sandar siyam di hana kumpurien gyalagle tabada. Matamoy da yam na haraw sarami. Adubo magi wakanda sa uwairak di ba mataw kaya sida. Kaya lakpa da tsing na bakara layrami. Purien sa hujik di wakal mapungpa na lagla ba dina. Magi nupi mga alibibo tiro na basagay gi masimanawak singa dugi. Sagola matumin na lagtuoga kung saan ba hawk kirami. Mga alibiga luwang maiba ka sumapamatu da gi halak kiba dina. Hujik di makoy na mamang da lalaki ba umang nga dupaw. Makoy yan isuyok sila ami. Lepta na lamsang lakpagi warak padagi makwayan nisu. Umangado da hawriba uhay-uhay singado hekto na. Mapamado da saragang hekpo tarami.
Luang maibanasu mangalibigi maithongda nungaitaba mami ama taribadu manasu urami. Ibema mangalibi isabu kaidoragi. Hawjikti akhoi hanagi punsida amuk halaadabani. Awaba wakan thado. Nangi napuroiba purenso hawjikti masu gyala amani. Ngayak mafam asida leramaga ibanisu amuk hankinaba tawrasi. Ngasigi numit asida akhoi yumda yaudaba yade hairami. Luang maibagi wafam aduda mangalibi na musumna khumei. Ipu nasuse papsi alba misa amani. Aigi haktaktagi miyoi kaya ama thawai mangkre. Aduga da khelen soiga khangna jaramdradi. Magi ngasi oiriba punsi mahinga si oiramdabasu yai. Aigi ikuboksu ngasi aina yum aduda mawoina laamdrabadi. Thawai karisu mangamoy. Punama aigi haktaktagi ngaktani. Ipugi isanupana thawai mangkribadu soigi haktaktagini. Madusu karigumba ipuna sagay asigi mateng pangjaramdrabadi. Thawdodo thomdabasu yai. Hawjikpo aibo yumda amuk hankidrane. Ipu aisu mafam karaidano masatkragi. Punsise iromdom asikpa mafam amada laikiba pamlaklay hairami. Luang maibana mosumna hairami. Ibema punamak mapumagi kumhay ngaktani. Masida isagi iralayti. Nang ipuda lana tilawganu. Wapamasi ay na nangwanda hairakpada. Punamak sige horokpam sinangi napabong standard samgi hagtagtagini. Thori iba thawdok pumbasi. Mapagi aswaiba masana nga ihaibado. Isada dasa taakibani. Hawjikti nangi punsigi na thawdang yamna wali. Sagay aduna nang namukhanduna. Tungi saron suron makatarakpada isana siyamtokadabani. Asawba sagay abalayte apikpa sagay abalayte. Akoy amatani. Maiba weriba akoy sinpam asisu asaw masa pisak haktana. Akoy ba miyam na thawgulon bebarut kadabani. Akoy din akoy mayamgi katokraba punsini. Isa mamangi isu mamangi haidana. Tabak sinpam asida ginathayduna satpayaba nati. Akoy su thaway mangba pamuribani. Adubo masipunamag na akoy gidamakta loy nakatokrabani hairami. Asumna mabani su ngayak wari watay sanaram na pamatung. Amuk halak na basiyam sarami. Umangado heklan thorak paga sakhang dabak kanag manupa ama. Sagon thawdo na mabani gi maikay adomda. Lakpagum tawrami. Matamado da luang maiba na mangali bida sumna hairami. Kanabu oiriba zano adami oyama. Sagola siga kanayang na mapamasom da sangsali basibo. Ibe manangay gitong talayo hairami. Mangali bina suluang maibigi maningdagi lepto na. Lam na sagon tawdo na laiba miyoy ato hiyangami. Matamado da mangali pinakangaki. Lam na laiba miyoy ato maginupa pureni haibasi. Adum na purena sagon nga tawro ka masada hanagi matawkom. Karisu tawdo na magi manakta lakpado ubada. Mangali biti mamitagi mabisen tarami. Luang maiba su hujikti kangli. Makoy makay tam na sangsali bado pureni haibasi. Adum na purena magi wakal hek lakpaga. Mangalay bibo thiba laksabatu ubada. Luang maiba sumatamoy da pukpen hekpen jarami. Ngayaki matungdadi puren sumakwagi manakta sang salagdo na. Magi sagola do kamaga makada tam na kumtaraki. Mikubado da masong hek zapim na lepdo na. Matangkoy na uba pangmudraba magi nupibo. Mikubado da uzaba pangzabado da nungsina. Mangalay bida muna yengdo na mamitagi mapisen taraki. Mangalay bina supuren bo uzaba pangzabado da. Kap tu na puren gi manakta sang salami. Asum na miko padu da puren na mati mangalay bi. Hanigi matawgo makoy ni pulapun na. Amuk layba pangzarami. Miko padu da mabani siyam na sukamin harami. Ngayaki matung na di puren na luwang maiba gi manakta. Paraprap sang salagay puluwang. Nasana kwairam jari. Puna maipugi mateng yaugdrabadi nga siyay na. Amuk mahaka unaba pangzari ba si pangamda ba suyay. Ipugi laman din nasana punsi supagising pangamaroy. Ipuse akoy gidi iswani haidana. Luang maibagi makongkondo na kapami. Luang maibaso puren gi chamjaba matawado ubada mabukning da pukpen hekpen jarami. Aduga sumna su puren da hairami. Yari isa sidi maduni. Lanbu landrabade akoy gidamakta iswa layri. Hawdikti awaba pumba loy na koklani punama akoy amatuway na. Nung sisana na layba pangani. Matampumaday sanupi mga alibisin ang tadokano. Punama magi mating matong na nga siya akoy puna. Amuk unaba panglibani. Nga siya na tangnalay na sang saluri ba siso. Isanupi mga alabigi matong na sinani. Lao ako'y punahan kinabatawra si hairami. Puri na mugluang maibada sumna hairami. Tuki ba tawdo po ba mga alabigi matikmayay na ni. Magi maranan nati. Lali ba di ako'y nani at sa ubasagay da poklo ba ako'y si. Audikta kandaruraga ako'y si yam na lalamlay. At sa upisak masama su hairamdra ba di. Nga sila sida tari ba awa pa pumba si taramda ba suyay. Adubo masipumba ipuga ako'y karakagta na.
ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯉꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯣꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯔꯦꯟ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯃꯥꯇꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯡꯅ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯈꯤꯔꯣꯏ. ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯟꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ. ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯡꯉꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯔꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯥꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯒꯤ ꯀꯨꯌꯣꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ. ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇꯒꯤ ꯁꯣꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯂꯦꯡꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯒꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯐꯥꯎ ꯀꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ. ꯐꯩ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯅꯀꯣꯛ ꯂꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯊꯠ ꯍꯤꯡꯊꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯦꯜꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣꯍꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯊꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯔꯦꯟ, ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤ, ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯦ? ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯔꯦꯟ, ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯄꯨꯛꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯈꯪꯅꯍꯟꯒꯦ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ. ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ, ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯂꯝꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯦꯛꯑꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ. ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯌꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒ
Nangasi nakoisi amatani. Mi amabu samna uba ngamdaba. Karamba wahai konda ngagani sakani khangdaba nakoisi. Miyoy aduna nakoigi matakta landaribasi amaromdadi pharabani. Ay lairambagini nang ngasi nasanupibu ujaba phangjaribasi. Angawbu nakoisi matau kramna takadagi. Nangawan sanaraga wari sanariba ichisu angakpani haidana. Luang maibana Chandrasyamda hairami. Chandrasyamsu luang maibana adumna hairakpadagi phinglongna saugalaki. He luang maiba nanguma karisu leitraba maiba mana. Aigi matakta adumna ngangba yabra. Nangaise kanano khangbra. Sauroba sagai amagi mapuni aisi. Achauba sagai kyanasu aibu ikai khumnariba misa amani. Nanguma tonba karisu leitraba maiba mana. Aduguma wahi wata aingonda ngangsakpa yabra. Nakoi kana lei maiba si mafam asidagi mangak sampaiduna. Laktana inthoko haidana serakaduda. Luang maibaga Chandrasyamga muknarakhi. Chandrasyamgi kanggu aduna su luang maibagi masa soke hek tawrakpada. Purena miyoy singadu mamay da kinna loina thindalami. Aduga sumna hairakhi. Mafam asi aigi iyumni. Jaga asina aigi sagaini. Miyoy amatana luang maibabu mafam asidagi. Tanbagi natik nati. Sagai asidi achau pisak naidi. Jatgi jat khaide punamak sagai asigadi loina manai. Ipu luang nasabu ngakpiu. Ipu saubiba yade haidana purena. Luang maibada khweramduna haijarami. Purengi matau aduda Chandrasyamdi masada saubada loiki. Magi maithongna nokphet tawraga wahi amasu purenda hairami. Karisu leitraba angang nangna ibusu ikaiba piba sari. Nangi sagai asi mutkigadaba khajikta ngaire haidana. Aina nungaitabadagi mating pangbiba lakpani. Leikidraba nangi napabung aduna nangbu karisu. Takwi tambiramdraba mali haidana. Wahi khara che kangthokpa haurakpada. Mangali na muk mapada. Yare baba lepo. Baba se kanano haiba masak muna khanglabani. Yare lepiro sagai siginamakta thangna leina. Thawai thakraba leikidrabaigi kubokdubadi. Baba na mafam asida panbagi natik nati. Taningdre baba nang yamna henmalle hairami. Ujikti Chandrasyamsu masada mai hauba makai saugalakhi. Masanupida su makut thage haidana yamna sauna sangsalakhi. Matamaduda selung maiba thuruktuna Chandrasyamda sumna hairami. Karino tongnaribado hojik madugi matam nati. Ngangna saknariba nakoisi mitop amata nanade haibasi. Wahi se selung maibana hek hairpadagi Chandrasyamsu. Magi asaubado khara phatharami. Selung maibana su luang maiba hek ubada. Nokphet tawraka sumna hairami. Ipu luang oire ngasaidagi mafam asida lebiramnisi. Wahi se hairamduna selung maiba luang maibada munna yengamduna. Yum manung aduda sangki. Luang maibasu selung maiba hek ubada. Masada pungang ngaki. Magi wakanda su selung maibada mafam asida laglibasi. Karigumba magi kanaba oiza waitak tabak thoram amagini. Kaidawnungda selung maibana siguban tabak thoram asida. Mana mateng panggadaba nati khangami. Luang maibasu Chandrasyamgi wahi wata singaduda. Mafam adu thadoga chatlagi ningabani. Aduba selung maibasu mafam aduda leirambadagi. Masu ngayak mafam aduda leitharami. Chandrasyamna su aroiboina luang maibada munna yengamduna. Nangisu matam lakani hairamaga mafam adudagi thoki. Adumna leiringai ikang kangogdana yum manung aduda. Chandrasyamgi kangu khara lauba khongba hongnarakhi. Matam aduda purena magi yum manungda changsengi hek tawrakpada. Luang maibada purenbu khamami. Nang changba yakharoi manungsida thawai mirel adu leire. Nabani aigi naktagi hendokkino hairami. Madudagi purensu masada haipam tapong khangdaba. Maung mataw amada luang maibagi manakta leirami. Mangalibina su manungda sangkino haidana purenbu khamami. Yung manung aduda kiba mataw amada sabtra amada. Kappa lawa khongba kiyama su makhon tarakhi. Kaya ki matungda di miyoy amaki masada. Thawai aduna sangduna yung maduda kiya kiba sabtra amada. Thongka khwairaga puren amadi mangalibi tamna songsalakhi. Tawbadabu makoygi manakta luang maiba su leibanina. Luang maibana magi mahijadu sizinaduna. Thawai aduna sangsalakpadu sapu mana ngakthoami. Adumna hek tawrubadagi luang maibasu masada paithoga leimaida upaga tarami. Tanja aduda phatraba thawai mirel aduna changkhraba miyoy aduna. Amuk luang maiba tamna hatlagi matagum chongsalakpa matamda. Puren amadi mangalibisu pakhalakpadagi luang maiba tamna. Yamna kana olaga laurami. Ipu luang haidana. Matam aduda ikang kangogdana selung maibasu. Makut ani tung lonarga yumdugi mapanda thorakhi. Aduga lonariba makut ani do thadoaga. Magi amuba amamba mahijadu masijinaduna. Thawai mirel adu mafam adudagi laktana. Jaga amada humdoami. Aduga ilai na masinda layon tichwan kara swolaga.
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯦꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛ ꯀꯣꯟ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ, ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯡꯉꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯝꯃꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫